sira informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e ha'u iha hela Betoman nian. Hakarak informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e komunidade afetadu hamutuk ho Rede ba Rai realiza konferénsia imprensa hodi hasoru desizaun governu, lamenta desizaun governu liga ho alargamentu estrada aeroportu. Alargamentu ba aeroportu Nicolau Lobato. Afetadu ba dezenvolvimentu aeroportu Prezidente Nicolau Lobato. Husu organizasaun Rede ba Rai atu mai halo akompañamentu ba sira no fó defeza jurídiku ba sira. Tanba sira haree katak sira sente, sira nu'udar sidadaun Timor-Leste ne'ebé mak seidauk trata sira ho liu prosedimentu legál sira ne'ebé mak ita-nia Estadu prodús rasik. Ho ida-ne'e komunidade sira preokupa sira-nia hela-fatin, tanba atu foti sira-nia rai no propriedade privada, hodi foti atu halo aeroportu Nicolau Lobato, atu habelar fali aeroportu Nicolau Lobato. Tanba buat balun seidauk loos, entaun preokupasaun husi komunidade lubuk ida mak hela iha Beto Tasi, liga ho 57 parsela rai. Tanba sira konsidera katak 50 parsela rai ne'e rai privadu. Tanba sira durante ne'e hela iha ne'e iha tempu seidauk ukun rasik an. Tempu kleur tebes. Informasaun ne'ebé mak ita hetan, ami hetan, balu dehan hela iha ne'e iha 1979, hela iha ne'e tempu. Maibé iha parte seluk, komunidade, governu hakarak aselera sira-nia dezenvolvimentu aeroportu ida-ne'e. La foku, la respeita komunidade sira-nia hakarak, la respeitu, la fó konsiderasaun ba komunidade sira atu husik sira-nia hela-fatin, husik sira-nia rai, nu'udar sidadaun ne'ebé mak konsagra ona iha ita-nia Konstituisaun RDTL nian. Atu fó-hatene de'it katak komunidade nunka iha hanoin atu halo impedimentu ba dezenvolvimentu saida de'it. Komunidade nunka iha hanoin atu kontra dezenvolvimentu ne'ebé mak ita-nia Estadu halo. Maibé komunidade hakarak husu ba Estadu no governu atu respeitu sira, atu konsidera sira sira-nia direitu profunda, direitu fundamentál, liga ho asuntu na'in ba rai, na'in ba propriedade. Ida-ne'e mak sira preokupa de'it ida-ne'e. Tanba sira hetan presaun psikolójiku katak iha tempu badak ida-ne'e sira tenke husik ona fatin ida-ne'e, hamamuk ona fatin ida-ne'e atu halo konstrusaun sira ne'ebé mak sira halo. Ha'u hanoin mak ida introdusaun ne'ebé mak ha'u bele fó atu esklarese de'it katak prosesu ne'e agora hatama ona iha tribunál. Tanba hotu hatene katak bainhira kuandu tribunál seidauk halo desizaun ruma ba kazu ruma, ba asuntu balu, ha'u hanoin governu mós la iha autoridade atu foti desizaun molok tribunál halo desizaun ba sira-nia kazu ne'ebé mak durante ne'e akompaña husi advogadu Rede ba Rai. Hatama ona iha tempu hirak liubá, maibé to'o agora ita seidauk iha desizaun. Tanba ida-ne'e seidauk iha desizaun husi tribunál, oinsá mak governu, husi Terras Propriedade, husi Ministériu Transporte no Komunikasaun, atu mai husu sira atu husik ona fatin. Ha'u hanoin ida-ne'e la loos, maibé atu klareza liután, komunidade sira mós prepara hela sira-nia statement no mós iha ne'e advogadu mós akompaña hela, sei ko'alia tuirmai. Entaun, iha buat ida-ne'e, ha'u fó tempu ba komunidade atu lee sira-nia statement ne'ebé mak iha tiha ona. Moris ba tempu. Bem-vindos no bom dia a todos. Ba belun jornalista sira, ha'u la temi ida husi média. Bem-vindo mós maun sira husi GMN, advogadu, no mós komunidade Beto Tasi, hanesan na'in ba rai ne'ebé partisipa iha fatin ida-ne'e, atu hato'o ami-nia ezijénsia ruma liuhusi karta ida-ne'e. Respeitu mós ba ami-nia na'i-ulun xefe de suku, estrutura tomak xefe de suku, no mós polísia OPS suku Madohi. Ohin ami komunidade Beto Tasi hamutuk ho ami advogadu husi Rede ba Rai, hamutuk iha ne'e atu hato'o ami-nia statement kona-ba rai ne'ebé to'o agora Estadu seidauk rekoñese ba direitu povu ida-ne'e. Karta ka lia nakloke, konferénsia imprensa. Komunidade afetadu ba projetu alargamentu pista aeroportu internasionál Prezidente Nicolau Lobato. Ami, komunidade afetadu ba projetu alargamentu pista aeroportu internasionál Prezidente Nicolau Lobato, ne'ebé kompostu husi proprietáriu no posuidór sira ba parsela rai hamutuk 57, ne'ebé atualmente konsidera nu'udar rai disputa ho Estadu. Hakarak hato'o ba públiku no ba autoridade kompetente sira katak ami la konkorda ho medida despeju forsa ne'ebé governu liuhusi Diresaun Nasionál de Terras e Propriedade notifika ba ami ho prazu 10 dias atu hamamuk rai no uma sira. Dahuluk, hakarak reafirma katak ami komunidade afetadu la kontra dezenvolvimentu nasaun. No la kontra projetu espansaun aeroportu internasionál Prezidente Nicolau Lobato. Ami komprende katak projetu ida-ne'e importante ba dezenvolvimentu ekonomia no interese públiku nasionál. Maibé, dezenvolvimentu ida-ne'e, ida ne'ebé di'ak tenke halo tuir prátika Estadu de Direitu, respeitu lei sira iha vigór no garante direitu fundamentál sidadaun sira-nian. Projetu ne'e afeta hamutuk parsela 215, deskulpa. Husi númeru ne'e, maioria proprietáriu sira simu ona kompensasaun no indemnizasaun ba rai no ai-horis sira. Entretantu, ami hamutuk parsela 57 mak konsidera nu'udar rai disputa ho Estadu, maske ami-nia rai sira-ne'e dokumentus barak prova istória no situasaun pose nian, hanesan ho rai parsela seluk sira ne'ebé antes ne'e hetan ona kompensasaun. Ami hotu hela no utiliza rai sira-ne'e durante dékada barak, balun hahú kedas husi tempu administrasaun portugeza no kontinua durante tempu administrasaun Indonézia no Timor-Leste independénsia. Tuir ami-nia haree, situasaun ida-ne'e kria tratamentu diferente nu'udar hahalok diskriminasaun ne'ebé hatudu momoos Estadu uza ninia autoridade atu impoin ninia hakarak. Nune'e, ami presiza hetan esklaresimentu legál no justu husi autoridade kompetente sira. Kona-ba desizaun Komisaun Terras no prosesu reklamasaun. Iha loron 19 Juñu 2022, ekipa intelektuál, interministeriál, deskulpa, ekipa interministeriál ba projetu alargamentu aeroportu informa komunidade katak ema ne'ebé la konkorda ho estatutu rai bele submete reklamasaun ba Komisaun Terras ho ida-idak nia dokumentus komprobativa sira. Komunidade tuir orientasaun ne'ebé no hatama reklamasaun formál. Tuirmai, Komisaun Terras halo inspesaun, verifikasaun no levantamentu iha terrenu entre loron 6 no loron 8 Marsu 2023. Ikusliu, falla arbitrajen, Komisaun Terras hasai desizaun ida-ne'e, ida ne'ebé rekompensa direitu komunidade afetadu sira nune'e: afetadu sira iha direitu hetan indemnizasaun tuir enkuadramentu legál ne'ebé aplika ba projetu ne'e. Desizaun tribunál la rezolve kestaun propriedade rai no prosesu judisiál sei la'o daudaun. Afirma katak ami respeita independénsia tribunál sira no ami sempre utiliza dalan legál atu buka justisa. Maibé importante tebes atu públiku komprende katak desizaun tribunál ne'ebé anuál, desizaun finál arbitrál Komisaun Terras juridikamente la determina katak rai refere nu'udar propriedade definitiva Estadu. Tribunál anuál de'it desizaun finál arbitrál. Maibé la halo julgamentu definitivu kona-ba méritu husi titularidade ka propriedade rai sira-ne'e. Tanba ne'e, intervensaun ruma ne'ebé tenta reprezenta desizaun refere hanesan prova definitiva katak rai ne'e propriedade Estadu la reflete integralmente konteúdu jurídiku husi tribunál nia desizaun ne'ebé rasik nu'udar aktu manipulasaun verdade jurídiku. Tanba komunidade la konkorda ho pozisaun administrativu Estadu nian, komunidade afetadu sira hahú ona mekanizmu legál apropriadu iha tribunál hodi husu rekoñesimentu, rekoñesimentu no deklarasaun ba sira-nia direitu. Prosesu sira-ne'e atualmente ativu hela iha tribunál tuir mekanizmu legál relevante sira no iha hela apresiasaun husi autoridade judisiál kompetente. Nune'e, to'o ohin loron, kestaun kona-ba titularidade no propriedade rai sira-ne'e sei kontinua nu'udar matéria disputa no seidauk iha desizaun judisiál transidade julga ne'ebé rezolve definitiva matéria ne'e. Nune'e ami konsidera katak medida despeju antes rezolusaun definitivu ba disputa titularidade rai bele kria prejuízu grave no Improvável ba ami komunidade afetadu sira. Preokupasaun kona-ba kumprimentu lei nasionál no padraun internasionál. Ami mós preokupa ho forma no medida sira ne'ebé governu uza iha prosesu implementasaun. Projetu ida ne'ebé envolve deslokamentu komunidade tenke respeita prinsípiu sira ne'ebé hatuur iha lei inan Timor-Leste. Inklui regras sira kona-ba espropriasaun ba interese públiku, liuliu kona-ba indemnizasaun justu no garante padraun moris adekuadu. Hanesan mós previstu iha padraun internasionál ne'ebé aplika ba projetu infraestrutura sira ne'ebé hetan apoiu husi parseiru dezenvolvimentu internasionál hanesan ADB, JICA no governu Austrália ka Australia government ne'ebé hatuur respeitu aas prinsípiu kona-ba konsultasaun efetiva, protesaun ba ema afetadu sira, restaurasaun moris no kompensasaun adekuadu antes de deslokamentu. Ami hanoin katak medida despeju ne'ebé la presede husi rezolusaun justa no definitiva ba disputa direitu ba rai la harmoniza ho prinsípiu sira-ne'e. Deskulpa. Apelu ba governu no parseiru dezenvolvimentu sira. Tanba ne'e, ami husu ba governu, autoridade relevante sira no parseiru dezenvolvimentu internasionál sira atu, primeiru, suspende medida despeju to'o kestaun direitu rai rezolve legalmente. Rua, respeitu prosesu judisiál ne'ebé daudaun la'o hela iha tribunál. Tolu, garante tratamentu iguál ba komunidade afetadu hotu. Haat, asegura kumprimentu lei nasionál no padraun internasionál relevante sira. Lima, hakbiit no autoridade ne'ebé iha governu tenke promove solusaun jenuínu no kontribui konstrutivu ne'ebé justu, dignu no sustentável, no nafatin respeitu ami-nia direitu propriedade, sem nesesidade intervensaun órgaun judisiál. Ami reafirma dala ida tan katak komunidade la kontra dezenvolvimentu, ami husu de'it, deskulpa, ami husu de'it katak dezenvolvimentu ne'e hala'o tuir lei, respeita sidadaun sira-nia direitu no promove justisa ba ema hotu. Dili, loron dia 6, fulan Jullu 2016. Komunidade, 2026, deskulpa. Komunidade afetadu ba projetu alargamentu pista aeroportu internasionál Prezidente Nicolau Lobato, portavós Helder da Silva. Ida-ne'e mak ami-nia statement ikus ba ne'e. Obrigadu. Keta iha klarifikasaun ruma ka pergunta ruma, bele hato'o. Depois ami sei fó be petisaun ida-ne'e ba ita-boot sira, maibé keta klarifika buat balun karik. Bele, tanba ne'e advogadu mós ne'e hela. komunidade balu ne'e hela, ó bele pergunta bele ba komunidade sira, komunidade sira, no bele ba advogadu Rede ba Rai. Sin, be, ami atu konfirma fila fali de'it tanba antes ne'e parte husi governu nian mós fó ona notifikasaun ba ita-boot sira katak iha loron 10 ne'e sei mamuk fatin ida-ne'e. Agora oinsá parte husi ita-boot sira-nian ne'e prontu ka lae atu husik hela fatin ida-ne'e? Deskulpa, bele repete? Ami atu konfirma fila fali de'it tanba antes ne'e, parte husi governu ninian fó ona notifikasaun ba ita-boot sira, loron 10 ninian. Agora parte husi ita-boot sira hanesan komunidade afetadu ba iha alargamentu aeroportu ne'e rasik, prontu ka lae atu koopera ho governu hodi husik be fatin refere? Sin, obrigadu ba ita-boot nia perguntas. Ami komunidade la mesak. Ami hamutuk ho ami-nia advogadu, Rede ba Rai. La'ós ami la koopera. La'ós mós ami la servisu hamutuk ka ba alargamentu aeroportu internasionál Nicolau Lobato. Hanesan komunidade, nasaun ida-ne'e nia ema, nia populasaun, nia komunidade. Ami respeita tebes Estadu, Governu de Timor-Leste. Maibé, parte Estadu ka governu liuhusi Terras no Anatel hato'o sira-nia karta notifikasaun mai ami katak durante 10 dias, komunidade Beto Tasi ne'ebé rai disputa, hamamuk ona fatin. Maibé, ami komunidade Beto Tasi, ha'u lori komunidade Beto Tasi nia lian halerik hato'o ba média, liuliu hato'o ba ami-nia nai-ulun sira ne'ebé iha leten ne'ebá. Povu ida-ne'e, komunidade ne'e mós direitu. La'ós ami la kontribui ba dezenvolvimentu. Ami kontribui. Agora, koopera ho, ko'alia kona-ba koopera. Ami koopera ho governu ona. Dokumentu sira bá ona iha tribunál, prosesu tribunál. Depois, ne'e parte segundu nian ba prosesu ba dokumentu sira. Antes ne'e ha'u ko'alia katak parte governu ne'e katak ami la koopera, ami komunidade la koopera, ami koopera ona. Koopera mak ekipa tékniku sira mai sukat rai parte Beto Tasi husi pista airport Comoro to'o Tasi-Ibun. Airport Comoro to'o Tasi-Ibun. Agora, ida-ne'e ami kontribui ba dezenvolvimentu nasaun no rai ne'e. Ami la taka dalan. Komunidade Beto Tasi inklui anin-fuik mós iha ne'ebé, iha ne'e hotu. Lista naran hotu, mas ami komunidade Beto Tasi ne'e, ami la taka dalan ba dezenvolvimentu rai no nasaun ne'e. Wainhira airport Comoro Nicolau Lobato nabilan iha mundu nia matan katak Timor mós airportu la'o nabilan ona. Povu Timor laran tomak kontente tanba iha airportu Nicolau Lobato ne'ebé nabilan ba futuru oin mai. Maibé, ami kontribui ba dezenvolvimentu rai no nasaun ne'e. Ko'alia kona-ba parte Estadu kompetente ne'ebé hato'o karta notifikasaun ba 10 dias komunidade Beto Tasi hamamuk fatin, maibé ami advogadu, ami hamutuk ami advogadu. Estadu rekoñese direitu povu ne'e ka lae? Povu nia direitu. Ami povu kbiit-laek ne'e, ain-tanan ne'e direitu. Tanba ami direitu. Rai parte sorin, afetadu selu ona. Rai parte sorin, kola sorin mai. La selu tanba saida? Estadu la selu, la konsidera tanba saida? Povu ne'e la'ós Estadu nia ema ka? Ne'ebé selu sorin, hela sorin. Agora, Estadu dehan katak liuhusi terras propriedade, Anatel katak komunidade ne'ebé ba simu Se bele mai hakat mai asina, simu netik ona be. Uma ho ai-horis. Agora simu uma ai-horis, uma ai-horis, tau iha tasi leten ka rai nia leten? La'ós tau rai nia leten. Iha planeta ne'ebé de'it, rai ho uma tau rai nia leten. Ne'ebé, ami husu ba Estadu, governu, tenke ser konsidera no respeitu povu nia direitu. Mak ne'e, obrigadu. Entaun, signifika katak bainhira governu fó ona indemnizasaun ba ita-boot sira, mak ita-boot sira bele husik fatin ida-ne'e ka oinsá? Sin. Wainhira Estadu ka governu selu ona kompensasaun ba povu nia direitu, atu nune'e nia bele goza. Wainhira nia goza ona mak nia bele husik ona fatin ida-ne'e. Parte Estadu, servisu hamutuk kompañia ne'ebé halo aeroportu liu Kolobato, ami loke dalan, loke liman ba dezenvolvimentu nasaun ne'e, tanba rai ita-nian, hotu nian. Balu hakarak aumenta ka? Preokupasaun ruma. Afetadu, ha'u naran João Fátima Guterres. Notifikasaun husi parte fó de'it loron 10 dias ne'e. Se karik ami-nia rai mak la selu, ami seidauk sees husi fatin ida-ne'e. Tanba be halo indemnizasaun ne'e justu. Tanba sá balun selu, balun la selu, la konsidera. Ne'e labele. Tuir lei, ita atu akordu ba lei RDTL. Ne'ebé ba ko'alia kona-ba rai disputa ne'e katuas nian. Formatu ne'e kompletu. Só ba asina ema dehan fali disputa. La simu ne'e, keta halo kong kali kong husi Teras ka, husi parte Anatel ka oinsá. Tenke identifika loloos tiha lai. Kazu ne'e. Ne'e foin ami Fátima, se karik ami rai la konsidera, ami seidauk sai husi fatin ida-ne'e. Ha'u naran João Fátima Guterres. Ne'e ami hamutuk komunidade sira, ami seidauk sai husi fatin ida-ne'e. Obrigadu. Ida. Iha ne'e alargamentu ba aeroportu ne'e alargamentu dala rua ona. Iha momentu 2011. Kuda maka'as. Naran kompletu. Di'ak, naran kompletu Jerónimo. Iha alargamentu ba aeroportu ne'e, alargamentu ba segundu faze ne'e. Primeira faze iha parte leten nian, sira foti 25 metros. Iha 25 metros ne'e, iha 2011 ne'e rai konsidera katak iha rai ne'e iha direitu. Maibé ida 2022 ne'e, sira la konsidera tama fali disputa. Momentu ne'e rai iha 2011, balu iha disputa, hetan konsidera, balu konsidera, sai fali disputa. Ne'e mak komunidade barak la konkorda. Ita-nia inan-feton sira balu hakarak ko'alia. Ko'alia de'it, lalika, tanba ne'e imi-nia problema. Lalika tau ke media. Sin, sin. Prezidente. Oke. Ha'u ko'alia tanba ha'u hela rai iha Madura. Naran uluk. Tasi ne'e. Ha'u naran Manuel Guterres. Tanba rai ne'e hanesan ne'e. Hanesan alin ohin ko'alia ne'e, rai ne'e mai ne'e esplika ba ami be tasi ne'e. Ami la se katak la apoiu la. Ami apoiu. Maibé mak ne'e, se karik ne'e kala Estadu lakohi ganti rugi, nia ganti rugi de'it ami la ai-horis ami-nia uma. Hotu-hotu, hanesan ne'e. Ne'e para ami sai dala de'it. Agora, sorin ganti rugi, sorin la ganti rugi, tanba ida-ne'e mak ami dúvida to'o agora ami la sai. Se karik sorin kola sorin ba maka la ganti rugi, ami dehan, ne'e Estadu atu hadi'a ita-nia rai Timor ne'e. Ita uluk luta atu hakarak katak atu hadi'a ita-nia rai. La'ós atu husik ita-nia rai, ai-laran atu husik lai. Ne'e mak ita uluk ne'e loromonu lorosa'e tasman, hotu-hotu hamutuk katak atu hakarak. Ukun rasik an, ukun an tiha ona tenke konsidera malu. Para hasa'e ami povu ne'e hanesan dignu hanesan ema. La'ós hasa'e fali ami hanesan animál la iha. Ne'e maka atu hakarak dehan Estadu tun mai atu hakarak sobu rai iha disputa mak la buat ida, fó netik uitoan para ami sai. Ne'e sai ho ami-nia oan, ami-nia oan sira mai eskola, ami sai hotu ke rai ne'e para sai. Agora Estadu presiza ona, hadi'a ita-nia rai entaun, hanesan ne'e. Ha'u, ami la'ós katak empata. Ha'u mai iha rai uitoan ne'e, ha'u mai kolosan. To'o agora ha'u volta be oan ba rai de'it. Haree de'it, ai-horis ha'u kuda leten, ha'u alin sira kuda leten. To'o agora. Ne'e maka agora, a partir agora atu hakarak katak Anatel ka, ne'ebé Estadu ne'ebé ka atu hakarak tun mai atu labele haruka fali brutál mai atu hasai ami hanesan animál. Hasai dignu hanesan ami-nia ema. Ne'e ka. Para ami sai mós kontente. Mas to'o ami hakarak katak ami to'o ba, ami-nia dirijente ne'ebá ne'e, ami-nia prezidente ne'ebá ne'e, ami-nia primeiru-ministru ka ida ne'ebé ukun ne'ebá ne'e, tun ba hasai ami-nia respeitu ami povu mak ne'e. Hasai ona ami hanesan animál prontu, ami tenke fuik tiha. Ya. Ukun rai, ukun mós povu. La'ós de'it ukun de'it rai, povu la ukun labele. Ida-ne'e mak ha'u-nia dúvida. Obrigadu. Atu hatán de'it ba ministru balu nia komentáriu, ministru Transporte, Komunikasaun. Dehan katak durante ne'e sira halo kooperasaun ona ho komunidade afetadu sira. Atu buka tan saida. Maibé ha'u hakarak hatán ba ida-ne'e katak bainhira kuandu halo kooperasaun ho komunidade sira, ministériu relevante, governu tenke kumpre regra sira ne'ebé mak iha. Se ita mai husu de'it komunidade sira atu koopera maibé sira rasik mós la kumpre prosedimentu legál sira, ha'u hanoin ida-ne'e retórika polítika ida-ne'e mak mamuk loos. Kooperasaun mak halo daudaun ona ne'e hodi ba tribunál. Maibé prosesu tribunál seidauk iha desizaun, sira hakarak mai obriga halo presaun para atu dudu sees komunidade sira. Ha'u hanoin ida-ne'e la loos. Ha'u kontra nafatin governu, ministru ne'ebé de'it mak dehan uza termus ne'ebé mak sira durante ne'e uza dehan komunidade sira halo impedimentu ba dezenvolvimentu. Ha'u hanoin impedimentu la'ós husi komunidade sira, maibé impedimentu ne'e mai rasik husi governu. Tanba governu halo impedimentu ba sira-nia moris ne'ebé mak durante ne'e seguru hela, la'o di'ak hela. Entaun governu mai halo impedimentu ba governu sira-nia moris. Ha'u hanoin ida-ne'e ba atu be klarifika de'it ministériu balu ne'ebé mak toman an, dehan katak sempre dun komunidade sira dehan la halo kooperasaun, ha'u hanoin ida-ne'e la loos. Husu ba governu atu pasiénsia uitoan, tanba imi tuur iha ne'ebá, povu mak imi, entaun saida mak imi halo, tenke rona povu sira-nia preokupasaun, rona povu sira-nia halerik. Bainhira kuandu buat ruma la loos, povu ko'alia, imi tenke pasiénsia rona. Tanba ha'u hanoin imi-nia kargu ne'e la'ós priviléjiu husi be Maromak nian maka fó ba ita. Lae, imi tanba prosesu polítika partidária ne'e mak ema, dala ruma ema la iha kapasidade mak bá tuur ona iha kadeira manas ida-ne'e. Maibé ha'u hanoin, se imi hakarak halo desizaun ruma, imi tenke iha abut. Imi-nia abut mak saida? Povu ne'e. Se imi halo desizaun mak be la tuir abut, imi-nia abut la tuir povu ninia preokupasaun, ninia kontestu, ninia kontestu fundamentál, ha'u hanoin dezenvolvimentu ne'e sai hanesan la'ós dezenvolvimentu ba povu, maibé dezenvolvimentu ba imi-nia an, ba grupu ida, dezenvolvimentu ba ema ne'ebé maka kaer osan, kaer rekursu ida-ne'e. Ha'u hanoin atu klareza de'it ida-ne'e. Atu fó hanoin ba governu sira, ukun ne'e ukun ho loloos uitoan. Ha'u fiar katak imi-nia ukun sei la dura ida. Imi sente an dehan katak dala ruma imi konfia imi-nia maun boot, imi-nia maun boot Xanana dehan katak, oh, maun boot kuandu iha ona ne'e, ami saida mak ami halo la iha. Maun boot mós nia limitasaun iha. Nia la'ós Maromak ida. Nia mós la'ós Maromak. Se nia maun boot mak kuandu halo sala, sé de'it. Sira sé de'it ko'alia. Tanba funu ida-ne'e la'ós sé de'it mak, la'ós ema ida mak mesak luta, hotu-hotu luta ne'e mak ita hetan ukun rasik an. Husu ba Primeiru-Ministru nia membru sira, membru governu sira, atu halo desizaun ruma karik, dezenvolvimentu ruma karik, tuir padraun sira ne'ebé mak durante ne'e, padraun internasionál durante ne'e, ita-nia governu rasik ratifika, tuir lei sira ne'ebé mak durante ne'e ita-nia nasaun iha. Se ida-ne'e mak imi halo tuir, ha'u hanoin la iha razaun. La iha razaun povu atu kestiona imi-nia hanoin sira, imi-nia prátika polítika, imi-nia planu sira-ne'e. Ha'u hanoin buat ne'e simples de'it. Se imi halo loos, povu kontente, povu haksolok, povu basa liman katak imi halo loos. Mas se imi halo loos, sé de'it tenke dezafia imi-nia desizaun sira. Ha'u-nia hanoin mak ida-ne'e, ha'u sei tempu ba Doutór Júlio, karik iha buat ruma ne'ebé mak liga ho asuntu judisiál ne'e bele ko'alia. Liga ho prosesu. Sin, deskulpa, ba iha be rede ba iha rede ba rai ninian. Dala barak ita haree kazu sira-ne'e la'ós ida-ne'e de'it. Iha fatin-fatin dala ruma akontese, inklui rede ba rai mós sempre marka prezensa iha ne'ebá. Maibé realidade katak ita-boot sira-nia ezijénsia, ita-boot sira-nia kestiona, ita-boot sira-nia preokupasaun, governu kontinua nafatin la rona ida-ne'e, kontinua uza nafatin sira-nia forsa hodi hasai ita-nia komunidade sira-ne'e. Ita-boot konsidera ida-ne'e oinsá? Ha'u-nia rede ba rai. Rede ba rai mai halo akompañamentu, fó defeza ba komunidade sira ne'ebé de'it, tanba tuir prosesu legál, tuir justisa, prinsípiu justisa. Maibé kuandu kestaun dehan katak governu lakohi rona, ne'e também ita konsidera katak governu ida-ne'e tirania, autoritáriu, governu ne'ebé mak la tuir prinsípiu valór demokrátiku ne'ebé mak ita rasik, governu rasik ami konsidera katak nia halo violasaun ona lei ne'ebé mak sira rasik prodús, ne'e mal prátika, mal governasaun ne'ebé mak durante sira hakarak hatudu ba povu ida-ne'e. Se rekomendasaun sira ne'ebé mak durante ne'e ami halo povu nia halerik, nia preokupasaun durante ne'e liuhusi rekomendasaun sira halo tuir, entaun governu ne'e lakohi, la iha sentidu de Estadu ida. Governu ne'e la iha vontade di'ak atu halo dezenvolvimentu ba rai ida-ne'e. Tanba dezenvolvimentu ne'e, sentru dezenvolvimentu ne'e mak ema. Ema, se dezenvolvimentu ne'e ba fali grupu balu iha Ázia. Dezenvolvimentu ne'e ita halo ita-nia sidade furak para atu ba Primeiru-Ministru Singapura, Filipina, Tailándia, Indonézia, mai karik haree ita-nia nasaun furak. La'ós ida-ne'e ninia dezenvolvimentu nia sentidu, ninia filozofia, ninia fundamentu ne'e la'ós hanesan dezenvolvimentu ne'e ba Timor rasik, halo Timor sai hakmatek, haksolok. Nah, ida-ne'e mak dehan dezenvolvimentu la'ós ita luta fali ba nasaun seluk. Lae, ida-ne'e la'ós dezenvolvimentu ida. Ne'e sira-nia pensamentu ne'e sala boot. Ha'u hanoin tanba sira kaer podér, sira kaer militár, sira kaer polísia, Rede ba Rai la iha polísia, la iha militár. Maibé ami só hato'o de'it preokupasaun. La'ós ami-nia Rede ba Rai nia preokupasaun de'it, povu nia preokupasaun atu hato'o se imi rona ka la rona, ne'e konsekuénsia ami hakarak luta nafatin, tanba prosesu naruk iha libertasaun nasionál Timor-Leste iha 24 anos nia laran. Ita ko'alia mós Indonézia nunka rona, maibé no fim, sira rasik sei lakon ida-ne'e. Se ida-ne'e imi nafatin, tuir imi-nia mal polítika, maka atu obriga nafatin situasaun hanesan ne'e kontinua, ha'u hanoin imi mós sei la hakmatek ida. Povu sei halerik nafatin, imi sei la hakmatek. Be, Rede ba Rai ida tan de'it. Ohin la sala ita-boot mós temi maun boot, Primeiru-Ministru nia naran ne'e, iha oportunidade mós ha'u hakarak husu, liga ho kazu sira hanesan ne'e, ita haree dala barak Primeiru-Ministru sempre tun direta, ita bele dehan katak konsidera nia hanesan halo diskriminasaun. Dala ruma iha kazu ruma ne'ebé maka iha PM tun, balu hanesan agora daudaun hanesan ne'e Primeiru-Ministru dala ruma la marka. Ita-boot sira konsidera oinsá? Ha'u konsidera tanba Primeiru-Ministru lalika halo teatru, teatru demais ona tanba povu terus ona. Ne'e ó sira, dala ruma ema mai sobu iha família nia uma, iha ne'ebá, oh, nia mai toba tiha ne'ebá, tanis la loos ida, hakilar la loos, maibé mai ne'e, nusá nia la mai ne'e. Mai ne'e hamutuk ho ami para ko'alia ka. Entaun, ha'u dehan Primeiru-Ministru lalika halo teatru, lalika halo sadiora demais. Ida buat ida-ne'e ne'e, buat falsu ida. Buat hanesan labarik ki'ikoan ida, la vale tiha ona. Ita Primeiru-Ministru ne'e tau an hanesan ne'e. Sai líder ba povu, la'ós sai líder ba máfia sira, ne'e la iha ida. Ba, karik ha'u deskonfia ne'e mós máfia karik. Primeiru-Ministru máfia karik, ha'u deskonfia karik. Karik advogadu husi Rede ba Rai nian, esplika uitoan kona-ba oinsá prosesu legál, luta legál ne'ebé mak durante ne'e komunidade hamutuk ho Rede ba Rai halo ona, husi prosesu judisiál sira iha tribunál. Bem, hakarak hatán uitoan kona-ba prosedimentu sira kona-ba espropriasaun. Hanesan, normalmente ke iha espropriasaun iha faze ne'ebé mak liu tiha ona ne'e iha faze negosiasaun. Kuandu falla iha faze negosiasaun ne'e, governu tenke halo saida antes mai halo despeju administrativu. Antes halo despeju administrativu mós tenke hetan tiha lai pose administrativu. Entaun, ninia prosedimentu ida atu hetan pose administrativu para atu hasai ema obriga ne'e mak nia mekanizmu saida. Ida-ne'e maka governu seidauk kumpre. Primeiru, nia tenke halo deklarasaun utilidade públika iha Konsellu Ministru. Ita-boot sira asesu ona dokumentu ruma kona-ba deklarasaun utilidade públika ne'ebé mak Konsellu Ministru hasai iha ka lae? Se la iha, entaun prosesu inisiál ida-ne'e seidauk iha, entaun despeju ne'ebé agora loron 10 ne'e ita konsidera tuir lei ne'e nulu. La vale tanba nia la kumpre lei. Iha ne'ebá saida mak nia tenke halo tan. Por ezemplu, kuandu ema nia hela fatin karik, nia tenke kria fatin realojamentu. La'ós mai hasai de'it. Ema ne'e provizoriamente sira hasai ba tau iha ne'ebé. Entaun fatin ida-ne'e iha tiha lai. Depois hanesan iha ita-boot sira rasik haree ne'e fatin ema halo be, naran sá, iha atividade agríkola nian, hanesan kuda kanku, plantasaun oioin ne'ebé iha rai-laran. Ne'e hanesan fontes de rendimentu. Entaun, iha lei espropriasaun ne'e dehan tenke halo restaurasaun ba iha vida moris nian. Ema nia fontes rendimentu ne'e, antes kuandu sira husik hela sira-nia kanku sira, agora governu halo restaura sira-nia fontes rendimentu ne'e, saida mak sira kria ona ba sira. Ne'e ita kombina ho padraun ADB nian, kona-ba padraun ida polítika salvaguarda. Entaun, polítika salvaguarda ne'e, iha ne'ebá ko'alia kona-ba oinsá halo realojamentu, oinsá halo restaurasaun ba iha fontes moris ema nian. Agora, hanesan rai sira ne'ebé mak agora dehan kategoria disputa hela. Governu lalika ko'alia hanesan ne'e de'it, nia tenke tau seguru iha banku. Loron ruma disputa ne'e rezolvidu ona iha tribunál karik, osan ne'e foti selu ba iha ne'ebá. Entaun, situasaun sira-ne'e la akontese. Tanba ida-ne'e nia labele fó prazu ida 10 dias ne'e. Kuandu prazu 10 dias ne'e iha ona, kuandu Estadu ne'e iha dehan pose administrativu. Entaun, pose administrativu iha artigu 41 lei espropriasaun ne'e, ita-boot sira bele asesu iha ne'ebá, para ita-boot sira buka tuir governu halo tiha ona sasán sira ne'ebé maka, rekizitu sira ne'ebé maka hatuur iha artigu 41 lei espropriasaun ne'e ka lae. Se sasán sira ne'ebé maka regula iha artigu 41 ne'e mak seidauk konsege halo, entaun despeju ne'ebé agora halo ne'e despeju forsada ne'ebé mak kontra, viola ita-nia lei ne'ebé maka liuliu iha artigu 54 ko'alia kona-ba espropriasaun tanba utilidade públika ne'e tenke selu indemnizasaun. Agora iha ne'e komunidade afetadu 35 famílias ne'e seidauk aseita ho be. Sira la aseita ne'e la signifika katak sira rasik konfesa mai ami katak la'ós tanba lakohi dezenvolvimentu. Maibé sira preokupa ho sira-nia moris. Se ami-nia uma ne'e selu de'it uma ne'e, uma ami bá halo fali iha ne'ebé maka ami bele kontinua hela. Se selu de'it ai-horis sira, kanku sira, nuu sira ne'e, agora ami-nia sustentabilidade ida atu kontinua moris ne'e, ami-nia moris mak dependénsia ba iha rai ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e maka ezijénsia husi padraun ADB. Ne'e hatuur situasaun sira-ne'e. Agora, ami mós iha ne'e hanesan advogadu husu ba iha parseiru internasionál sira hanesan ADB, JICA, ho governu Austrália ne'ebé maka sira ema ne'ebé mak rigorozu tebetebes liuliu ba iha buat ida violasaun direitus umanus ne'e sira lakohi ida-ne'e. Entaun, espera katak ho konferénsia imprensa ida-ne'e, sira mós bele rona atu fó hanoin ba iha governu atu trata situasaun sira-ne'e hotu foin bele mai halo despeju administrativu. Despeju administrativu ne'e hanesan mekanizmu ida ikus husi lei espropriasaun. Entaun, prosesu sira-ne'e ita hakarak Estadu ida-ne'e ita hatuur dehan hanesan Estadu de direitu, entaun nia tenke tuir prosedimentu. Labele hanesan projetu sira seluk-seluk ne'e tanba governu nia osan rasik, nia hanoin katak nia iha podér hotu-hotu hanesan ohin. Ne'e, nia bele halo violasaun iha ne'ebá. Maibé hanesan organizasaun Rede ba Rai, hanesan Estadu de Direitu, ita-nia sadik fatin ba iha sidadaun sira kuandu la konkorda ho atuasaun governu nian ka ho desizaun administrativu governu nian ne'ebé la kumpre lei, entaun ita-nia dalan mak ba tribunál. Tribunál ne'e mak hanesan fatin ema buka justisa. Entaun, ida-ne'e mak ita halo esplikasaun ba iha situasaun tanba sá mak komunidade sira la'ós lakohi. Maibé prosedimentu ida 10 dias ne'e ha'u ko'alia frankamente tuir lei espropriasaun ne'e konsidera hanesan ne'e violasaun ida ba regra ida. Se governu ida hasai desizaun administrativu la tuir ona lei sira-ne'e, nia hamosu abuzu de podér. I hamosu violasaun direitus umanus. Se hasai ema, nia hela fatin agora ema la iha opsaun ida atu bá hela iha ne'ebé. Ema nia fontes rendimentu la iha, ema bele mate. Kauza ninia impaktu ne'e ba ema la edukasaun, saúde, ninia iha impaktu sosiál ne'e barak la halimar. Tanba ida-ne'e mak husu ba iha, liuliu iha naran saida, ekipa interministeriál, lalika haree de'it ba lei, haree ba iha kestaun sosiál mós loloos, sira tenke konsidera oinsá atu hasai ema, oinsá atu restaura ema nia fontes de rendimentu. Se ema nia moris nia dependénsia. Se ema loke kios ida karik atu kios ne'e kontinua loke ne'e, governu tenke kria kondisoens saida. Ne'e mós hatuur iha padraun ADB ne'e mós iha. No mós lei espropriasaun. Entaun, ida-ne'e mak ha'u-nia resposta ba pergunta. Maibé karik parte husi governu nian mai hasai, entaun husi advogadu nian oinsá atu akompañamentu ba iha komunidade sira? Normalmente nia hanesan prosesu ida baibain ita halo, bainhira ema sira-ne'e iha hela pose ba rai ida-ne'e. Entaun, iha ne'ebá iha prosedimentu kautelár, prosesu urjente kuandu sira foti duni, ita iha hela rezerva jurídika ne'ebé ita bele uza para atu bele defende sira-nia direitu. Doutór, bem, foin lalais Ministru Transporte, Komunikasaun ko'alia katak durante ne'e prosesu la'o iha tribunál ne'e, i governu simu ona informasaun, notifikasaun husi tribunál katak rai ida-ne'e pertense ba rai Estadu ne'e, sira fó prazu loron 10 atu komunidade hamamuk fatin. Ida-ne'e hanesan informasaun manipulasaun uitoan tanba desizaun tribunál ne'ebé mak iha prosesu administrativu ne'e, Estadu kontra Komisaun Terras, painel arbitrál Komisaun Terras, i ema sira afetadu sira-ne'e naran la tama iha desizaun tribunál. Desizaun tribunál ne'e nu'udar desizaun tribunál administrativu ida ne'ebé mak bainhira podér administrativu ida hasai desizaun ne'ebé mak ema ruma la konkorda, nia bele lori ba tribunál ne'e iha efeitu anula. Entaun nia la diskute dehan katak rai ne'e Estadu nian ka komunidade nian. Hafoin desizaun ida-ne'e, ami mós hatama tiha ona prosesu ida ba iha tribunál entre sira ne'ebé mak ohin disputa ne'e. Prosesu ami hatama iha tribunál iha tinan kotuk, iha tiha ona tentativa konsiliasaun. Ha'u rasik ko'alia ho be Señór Diretór Jerál Lucas, ha'u dehan, agora tribunál fó hela tempu ba ita atu halo tentativa konsiliasaun ne'e, parte rua ko'alia ba malu. Ha'u dehan imi haree fila fali para ita verifika took entre sira ne'ebé mak preenxe rekizitus, entaun ita la devia tenke mai iha tribunál. Loloos sira hola papél ida-ne'e atu bele rezolve. Ha'u hanoin katak iha vontade di'ak se sira haree ba iha kritériu sira, ka liga ba iha ema nia situasaun reál ne'e, ema sira-ne'e tuir lei númeru 13, preenxe hela kritériu sira atu bele hetan na'in. Maibé hanesan ohin, preokupasaun ne'e iha parsela ne'ebé hanesan uluk tempu Indonézia mós sira-nia rai ne'e balun kuandu halo aeroportu ida-ne'e mós sira hetan tiha ona indemnizasaun. Mai hanesan ohin, komunidade balun temi ne'e, dehan katak iha 2011 mós sira balun hetan indemnizasaun ba parsela ne'ebé hanesan, só ke foti sorin de'it, sorin hela ne'e mak agora sai disputa tan tiha ida-ne'e mak halo sira preokupa liu. Entaun iha ne'e dehan halo ona diskriminasaun. Parsela ne'ebé hetan indemnizasaun ona ho sira ne'ebé agora la hetan ne'e, sira-nia okupasaun ba rai ne'e hanesan de'it. Rai mós ho ninia estatutu ne'ebé mak uluk ema konsidera tuir iha ne'e ne'e dehan katak rai renu. Hanesan ne'e. Rai renu ka rai sira ne'ebé pertense ba komunidade hotu, mak ema okupa tanba períodu tempu sira okupa barak ona, entaun sira konsidera hanesan iha pose iha rai ida-ne'e. Ho sira ne'ebé hetan tiha ona indemnizasaun ne'e ho situasaun istória ne'ebé hanesan, mas ida seluk selu indemnizasaun, ida fali disputa ida-ne'e mak halo sira konfuzaun. I sira hanoin katak ida-ne'e tratamentu la justu, nu'udar meius ida diskriminasaun ba sira. Betul? Advogadu, husi parte governu ninian, tuir data ne'ebé mak iha, katak ohin mai, ha'u mai sobu. Oinsá ita-nia haree prosesu sira iha tribunál ne'e, oinsá, oinsá? Se ohin sira mai sobu, ohin ha'u esplika tiha ona, sobu ida agora ne'e ka la tuir rekizitus lei. Lei ne'e dehan bele sobu, maibé saida, saida mak ó tenke tuir lai mak ó mai sobu. Ne'e ka, iha tiha ona deklarasaun utilidade públika, iha tiha ona ka lae. Mezmu ba aeroportu ne'e, ita hotu hatene dehan katak ba duni utilidade públika. Maibé prosesu formál ida atu mai foti ne'e, mai sira tenke lori ba iha Konsellu Ministru halo lai deklarasaun utilidade públika, tenke kria fatin realojamentu, tenke tau ona seguru iha banku, tenke oinsá mekanizmu ida atu bele halo restaura ba iha ema nia naran saida, fontes rendimentu sira-ne'e. Entaun, situasaun sira-ne'e hotu mak foin bele halo despeju administrativu. Entaun, despeju administrativu ne'e nu'udar mekanizmu ikus husi aplikasaun lei espropriasaun. Ne'e ka? Ne'ebé ita-boot sira maka la, ha'u labele temi, ita-boot sira temi dehan sá la tuir aktu ne'e, la tuir lei ne'e, ita atu konsidera halo nu'usá? Sira hotu ne'ebé maka iha podér ne'e, podér lei mak fó. Entaun, lei fó podér ba sira, sira-nia ezersísiu podér ne'e mós tenke tuir lei, lei espropriasaun ne'e hatuur kritériu ne'ebé klaru tebes hodi halo balansu ba iha direitu sidadaun sira ho Estadu atu foti rai karik labele mosu aktu arbitráriu. Tanba ita hatene katak ema da kuandu iha podér ne'ebé maka la iha limitasaun ne'e, iha tendénsia abuzu de podér ne'e iha ne'ebá. Tanba ida-ne'e mak lei fó ona dalan, Hotu-hotu tenke kumpre ba iha lei. Tantu CED tenke kumpre ba lei. Tanba ne'e mak ita bolu dehan Estadu de Direitu. Hotu-hotu, aktu hotu-hotu tenke bazeia ba iha lei. Se la tuir lei ne'e, nu'udar aktu abuzu de podér, aktu violasaun direitus umanus, mai destroi ema nia moris, uza podér Estadu ne'e atu destroi ema nia moris la tuir lei, entaun ita atu dehan halo ita. Ne'e violasaun direitus umanus. Entaun, ha'u hanoin katak parseiru dezenvolvimentu sira ohin ha'u temi ne'e mós nia la konkorda ho aktu sira. Se la tuir ona lei, entaun ita konsidera katak sira-ne'e kriminozu. Tanba, bainhira kuandu sira ko'alia dehan katak komunidade kuandu la tuir lei, sira ko'alia ba komunidade katak sira-ne'e halo krime. Maibé, fila fali ba nia, se governu mak la tuir lei, entaun komunidade mak konsidera katak sira-ne'e kriminozu. Tanba sira kaer de'it podér, abuzu de podér, tanba forsa sira-nia liman, polísia sira-nia liman, sira la sente moe ida, sira sente seguru nafatin. Sira krime hela, maibé sira hakarak kontinua tanba sira uza podér hodi halo abuzu ba sira-nia aktu sira. Sira krime. Dehan ba sira krime. Ya, ha'u mak dehan. Ha'u iha live atu pergunta. Maluk sira, ne'e mak ha'u informa ba ita-boot sira katak ida-ne'e mak rohan husi konferénsia imprensa husi parte komunidade afetadu no parte husi Rede ba Rai no inklui husi advogadu ba iha komunidade afetadu nian. Mas, obrigadu ba maluk sira média sira. Ho imi-nia vontade di'ak, ha'u hanoin imi-nia prezensa, imi tulun ba ita-nia komunidade sira, imi fó tulun ba ita-nia povu, imi fó tulun ba demokrasia ne'ebé mak durante ne'e buras iha rai. Obrigadu, dala ida tan. Sidera. Pasa liman ba jornalista. Viva! Viva BTTC! Viva! A luta! Continua! A luta! Continua! Advogadu nia naran de'it. Ami hetan tiha.